Wandru wadjoka udo rindinda. Mnyezi Mungu tsungu djo ya hukumu, ene mndru ngu rindindwe ro, mndru wa nyama pvontsi. Mnyezi Mungu arongoze wandru, ye mana mwatsukana keli mwakafanya djau mwadunga shetwani, e dunia ndru ngo hara, wo mndru upviri, ene mndru ngu rindindro. Basi wanu Mnyezi Mtrume hamba wanu kwana uka wahara. Dje, kwana uka wahara. O uhara wo Mngu nguwatowo ho rohoni. Ila udungwa mbilo kawa ntsu ya kiyama mndru ngudjoka mhara hata ye roho éclaté, ye roho omoyo, ye kweri déplacé iheba, mndru ado rindinda. Wao kwana ukanizo. Wadjo utolwa wo uhara wo. Na wake udziro mbangweni kiyama hata, ongwadjo ka tranquille. Kapvatsi mba ndrongo idjo wadisa. Allahu Akbar. Kapvushitwi itso wadisa. Ye jahannama ipviri. Tranquille, ngo tranquille. Mngu ngudjo wanika tranquillité totale. Wandru washangaziwa, ngo tranquille totale. Wandru ngwapvimiwa oza ndjema ne zembi, wo ngo tranquille, normal. Tsi ngo kala zendrongo normal. Hama mndru ulo hahe ulo calme. Subhanallah. O wakati wo piya ndo djoka ino bangweni kiyama. Hosoni mwa unge djoka hama dakika za uswala ya dhuhuri basi. Bofu, naam. Ye maha wandru wadjoka hima bangweni kiyama. Wandru wado rindrindre mindru. Na udjidima. Wandru wahimi bangweni kiyama ngwarindrindrao na fidjo. Wandru waka uhuisha ze za Mngu na mtrume wakati wanadamu wahafiliha ne dunia. Wahafiliha ne dunia yinu. Sasa pvase communauté yahatru apvasa malahoni wakati ngwangalia o concours. Ngwangalia o concours yaheze miziki na fidjo. Sisi Mngu hamba she. Wallahi. Hata ngapvo wako uheza madjimbo na miziki. No Mngu hawatiyo harimwa e chance ye bahati. Kwadjabuwa ze télé wadunge concours. Ipvirao wadjoke communauté piya wahafiliha. Nde ila mtrume hamba fasadu ummati. Ndo wakati ummati wahafiliha ne za dunia. Wakati mndru hundra adjiri za wandru djana wafa hedi. Basi ngapvo wananyasi madjeni mashabab. Na wanawashe madjeni. Wako uheza madjimbo. Basi apvasa nizamba winu. Mngu hawatiyo harimwa e bahati. Uka e bahati kewaniliwa. Na pvo ngapvo wako uswali. Ngo uhula wakantsi harimwa ze concert izo. Ngapvo wako ufunga tumu. Mngu kadja watiya harimwa e liste ya watsunguwa. Hawatahula wakantsi ngwadungao. Ngapvo wako uheza. Basi Mngu hawatiya, wabaya ze télé izo wakantsi ngwadunga we darasa yinu, nde mana pvoko mndru kadotesha mndru, hauka kutsudjuwa mndru ngudjoka uhisadje, kutsudjuwa ndopvi Mngu yadjoka umdja ila hise ndro, imagine ndro ngama ndiyo, ngapvo wako udunga ze darasa henu siku, kwadja undre bahati yinu, ngwawo yihwe ngwadungu ye wo mshedjo, ne ze concert izo, ne ze concours, ngapvo wako uheza, Mngu hamba no, ngamwandzo nimtiye no harimwa e bahati yaho wandru wako uhundra ze adjiri za 100 personnes, wafa he dini ya Mnyezi Mngu, lewo na mtsodi waze miziki yo mdi waze hweza yo na mkentsi, Allahu Akbar. Yahdi man yasha. Yende utsunguwa uwo yandzao Mnyezi Mngu hamnika e bahati ya humnika zenia. Lakal hamdu ya Rab. Inu tsi ujuzi wahatru wala akili zahatru sha wende waritsunguwa. Wandru wadungao yinu wakati unu wandru wahafiliha, e communauté yahatru yahafiliha ne fidjo iyo, sisi waritsunguwa rihuyishe eza mtrume, o wakati unu wende waritsunguwa, hudjodjo urambiya ukana mwende hundru adjino huritsunguwa. Ye mana wakati wadja, wakati ndiwo uwo hindri, Mnyezi Mngu wende udjuwo. Hutsodja ilo wakati uwo zipvira wandru wahafili ndo wakati ridjuko fanya darasa, ye Mnyezi Mngu mtukufu. Ye Mnyezi Mngu jabbaru samawati wal ard. Ye ndrongo ya tsanu wandru wadjoka unikiwa yo mtrume ndrini, yamanu min al-faza al-akbar. Ngudjotolwa wo uhara. Atsotolewa fazaa. Zile fazaa zile katsoka na fazaa siku ya kiyama. Wandru wana fazaa hata wasiriya, basi ritsouzisiwa masuala djedje, swirati ritsopvira djedje, basi ritsopvimiwa ndjema na mbi mbovu djedje, wao kwatsina khaufu iyo, kwatsina, wao hata la khawfun alayhim. Kwatsina khaufu, wala hum yahzanun. Wala kwatsina huzuni, ongo tranquille. Mnyezi Mungu ngudjo watowa, mnye mtrume hamba ndrini, wa yamanu min al-faza al-akbar. Ngwadjo utolewa o uhara wahe ntsu ya kiyama, kwana uka wahara. Ye ngwawo dje, Mnyezi Mungu hamba, innal muttaqina fi maqamin amin. Amin. Ngwadjo uka pvahanu tranquille, wake tranquillité, kapvatsi uhara ngwawo normal, hauka Mungu waye hasa watuliza ze roho zahao, ngwawo tranquille. Wandru ula we, o mndru udjuha, ngwawo tranquille. Basi. Na mdje mdjuha, oh, tranquille. Mnyezi Mungu hasa watuliza, ngo tranquille. Ngwadjo upvira ze ndrongo zao tranquille. Subhanallah al-azim. Ye masuala kana uka mendji. Yaani ze ndrongo zao zotsoka tranquille, vite fait, vite fait. Wedja ufanya, ufanya, Mungu usamihi, zihisa, bismillah, pvira, haya. Wedja, wadja, bismillah, yani tranquille, ngutsoka tranquille, ya bitsiwa, tranquille, yani zindrongo pia, wewe usadja, subhanallah al-azim. Mtrume hamba, ويأمن من الفزع الأكبر. ويأمن من الفزع الأكبر. Angalia ya imagine, imagine ndrongo mandi yo bangweni kiyama. Wakati wandru warendindrao ze roho, wandru walo wahara, mndru atsosubutu udisa, mndru yalodja, wandru wanyama. Imagine ka Mungu hanika mndru ye neema yo, ya tsanu yo, mndru nge tranquille, mndru nge normal, huono wandru ngwatapala uze roho, ngawe tranquille, ngotso, yani, Allahu Akbar. ويأمن من الفزع الأكبر. Ne haina mndru ulo tranquille, haina mndru ulo tranquille usiku wa kiyama uwo, yatilwa ye tranquillité iyo, haina mndru yanikiwe tranquillité iyo, basi aya Kur'ani yeleza, harimwa aya Kur'ani yeleza, wodjoka uhifadhiwa, من الفزع الأكبر, basi Mwenyezi Mungu akauvumbwe aya من الفزع الأكبر, hambe ndrini, وتتلقاهم الملائكة. Ngwadjo dola uliwa ne malaika werengwa. Je, وتتلقاهم. Haina mndru udjo tranquilliser we roho yahe. Hasa nikiwe bahati inu nge tranquille, basi malaika ngwadjo dodja we warenga. Ngwawarenga wodje, ngwawatowa upvala wandru walio ne fidjo. Allahu Akbar. وتتلقاهم الملائكة. E malaika ngwendo wado warenga namdje, namdje. Msepvo minga mi ndo msepvo, baada yapvo Mwenyezi Mungu hasa towa ze liste ambe ola nge tranquille, ola sa tsimnika tranquille. Ola afuhe dini ya Mwenyezi Mungu. Ye wola, ola haka uhuisha eze suna za mtrume na kapvatsi suna nkuu hama hweleze dini, na huishiliye dini, o wakati wandru wahafiliha neza dunia. Ngono, apvaha wandru wahafiliha ze télé mala, kwani wakantsi ngwaishiliyao ze nyora izo ne miziki ne magitari pia, sha wanu wakahonesa ukashe, pvanu ritsitsodunga e dunia inu pia rika harimwa concours, na rike harimwa eza Mungu tsena, ba pvanu Mungu ndo wakati yako hangalia, wala wandru wakandza wanike ze daraja, wanu wakauhuisha eza Mungu na mtrume, o wakati wendji wahafiliha, ya communauté ya masa inu, o wendji wahafiliha, wakantsi harimwa ze télé ne ze direct wahafiliha. Sisi Mwenyezi Mungu aritsungo kana mhuishe za hangu, na mhuishe za mtrume, o wakati ummati wahafiliha, ne za gani, Allahu Akbar. وتتلقاهم الملائكة. Ye ndrongo ya tsanu mtrume hamba ngwadjo unika utulivu ye roho. Ye malaika, harimwa aya, eka wasa watuliziwe malaika ngwadjo wado warenga. Ye ngwawarengo ndahu, ngwawapvehao ho ntsini mwa she ivuli shahe arshi ya Mwenyezi Mungu. Wakahandza na ha Mwenyezi Mungu. Wehuisha ze suna za mtrume. Naam. Wakahandza na ha Mwenyezi Mungu. Bo mwana kudja wakantsi reshile darasa watawa izo ba utsidje wangamia. Wakahandza na ha Mungu. Bo mfureta we iho utsidje mzo hampara. Bo mwana udiwaza pveza udje, handza na ha Mwenyezi Mungu, awono ola rate upveza wambia nzo nzo mwana. Bo mfure pveza udje, bo maswe pveza udje, bo nzo. Wakaupara rari pveza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakahandza na ha Mungu ngwatolwao harimwa le djuwa. Warende, wanosiwe madji ni Mtrume Muhammad. Ngwatolwa wanosiwe madji tranquille, malaika ndo wadjoka ndo warenga. Mwenyezi Mungu hamba, وتتلقاهم الملائكة. E malaika ndo wadjoka warenga. Imagine bo mze. Mndru ahimi bangweni kiyama, mndru ngo wahara, wewe uone, bismillah, karibu mkana baraka. Karibu, karibu. Ewe ndo mida ika na kaujanu, karibu mkana baraka. Mashallah, pvira, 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 pvira. Allahu Akbar. Na pvala wandru wahimi dja weni mndru kutsonga na pvontsi. Le djuwa liwala. Uhimi mia, we, imagine situation. Wabali wo pvirao. Na we, nzo, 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 mkana baraka mba, wakauhuishe suna mtrume wakatondo, wakawafi, nzo, nzo, nzo. Beza, beza. Yale malaika ndo wadjo udo urengani. Kutsushangaza shangwa, وتتلقاهم الملائكة. Allahu Akbar. وتتلقاهم الملائكة. وتتلقاهم الملائكة. وتتلقاهم الملائكة. Endrongo ya sita ndayipvi bo fundi. Endrongo ya sita wadjoka uninkiwayo, endrongo ya sita wadjoka uninkiwayo. Mtrume hamba indrini, 72 من حور العين. Eka ye mndru yahafa wo, he dini, au ye mndru yakauhuisha ze ndrongo za Mngu na mtrume, hakauzihuisha, o wakati wo ummati wadunga ufisidifu na ushafu, hende hahundru ze adjiri za wala wafa he dini. Ehe. E ngudjo kaurenda. Eka ye mwanamme ngudjo nikiwa kado la wandru washe mengo mfukare, harimwa ye mahuru la aini, wake warumishi wahahe wado mserveye namna yandza. She mdrumshe wa duniani, uwo nde shefu udjo ka ugido wanashe wawo, uwo nde komanda, uwo nde amir, uwo nde djo ka ugide. Sha pvo tsuka wanashe wawo ngwadjo ka ukasa wane mdrumshe wahe wa duniani. La! Wanashe watsudjuelewa nayi. Uka bo fu wanaume ngondo walole mahuru la aini sisi. No, apvo kamdjelewa situation. Kamdjelewa valeur ya hanyu ye bwana wa sheraha, kamdjelewa. Wandru ngwelezo nayi kamtsushinda mwelewe hadisi. Pvanu kaambilwa ka mdru ngondo anikiwa 70 huru la aini. No, utsielewe nayi. Ishiya mtrume yahwambiye. Ishiya ze hadisi wambiwa. الزوجة في الدنيا هي الأميرة. E mdrumshe waho wa duniani, uwo nde djo ka uka shefu wahe mahuru la aini. Uwo nde djo ka uka shefu wahe mahuru la aini. Uwo amira, uwo nde shefu. Uwo nde ugide. Uwo nde mfaume. Uwo nde, yani, reine. Uwo nde reine, tsi djindru pvi, uwo nde shefu ugide. Ngugidedje? Hauka ye nde mfaume, ye nde ujere mdrumme. Ye nde wendeso. Ye nde wambo ka bo mdrumme ha. Renge mahuru la aini wa uhose mindru, wa ulekeze, wa uyeze, wa urendedje, udjiviwe, djiviwe bo mdrumme hangu, wa ufanyile massage, wa ulekeze, wa urendedje, rendedje. Ba ngamwendo ho shindoni nende natembeye, nilekeze, lekeze, na urengeze dhahabu zahangu harimwa e shindo sha mbepvoni, ba wandru ngwao shindoni sha mbepvoni, ngamwandzo nende narengeze dhahabu zahangu ndje nivaye, neze nguo ndjema ndjema ne djau, mi ntsina wakati udo fanyila massage hunu mbepvoni, mi ndjadja hunu ndje ndo fanyila mdru massage, hunu mdru kado rumwa, haizo angalie mahuru la aini wa ufanyile ze massage izo ulekeze lekeze mindru ya, wa uhandile handile ulekeze lekeze, ba mi ngamwendo hunu hata ndjo hudja, idjerinde raone la bo mdrumme unonese la. Naam, yo nde namna heze habari. Sha pvanu kamtsuelewa situation. Yo nde namna heze habari sha kamtsuelewa. Wandru wadji ngwafikiri uka, bo fu mimi ntsutsaha, mdrumme wangu yakane mdru wasa tsena. Kana bara. Ye ngodjo ka ushinda udo amba ngofanyilo mdru massage mbepvoni. Na yiko mwanadamu kana ka udjo afanye hazi. Yiko kutsuenda waabudiye Mungu. Yiko kuna udjo uswali. Yiko kuna udjo ufunge tumu. Yiko kuna udjo ufuwe. Mbepvoni mdru kado fuwa. Mdru kado piha. Yiko ze ndrongoo piya. Zisangizo yiko. Haizo ngapvo watoto iwa wadjo ka udja wado haliya mdru e shahula, mwelewe ndro. Watoto wadjo ka udja wado uhaliye shahula, welewe hadisi. Wadjo ka udja wado haliye shahula, wadje wadjuse zisahani, pvahe Mungu arida umbu mahuru la aini. Hauka Mungu ngumdjuo ninyi wanawashe. Kuna ushinda ye hazi iyo bo mwanamshe, we ngwandzo uone raha mbepvoni, uone mdzadze Khadija. Ye ngotsudjo shinda ini wakati utsoka ne mdrumme mkana baraka. Ngwandzo uone mdzadze Khadija. Ngwandzo uone Aisha mdrumshe wa mtrume wande wamlauliye bo mwanamshe. Elewa. Ngwandzo wende uone Mariama mdzadze wa mtrume Isa ukentsi we naye uhadisi. Ye mdrumme ngena besoin. Ye ngotsudjo rudi ukentsi we naye umenye yeze ndjema zahe ze raha Mungu ya uhandala mbepvoni. La. Wakati uwo, ngodjo ambiye mdrumme uka, renge mahuru la aini yawo wa ulekeze lekeze udjibwe djibwe iho ba, leo ngamina rendez-vous mina, ye mdrumshe wa mtrume Aisha, ntsina wakati ya udolala nawe bo mdrumme wangu, renga mahuru la aini, renga udjibwe djibwe, ba mwendo naone ne mdzadze Khadija, yo nde namna he situation sha kamtsuelewa bo watukufu. Mnyezi Mungu haka umwangu mwandzoni, ngumsikinioni. Wa izinu neema za Mungu yakandza mnikeni bo wanashe sha kamtsuelewa. Halafu wasa hamba mimi mwandzo mdrumme wangu amidje, ntsodza pvwake mdru. Badi kudja mbilo mdrumme wangu djo ka ulola mwanamshe wa duniani tsena. Pvanu mdrumme wa duniani kana udjo alole wanashe waili wa duniani, yo kena ukiri. Badi eka haka wahahe hunu duniani, hawalola. Eka ndo wandruwashe wahe, eka hakana wandruwashe wane hunu duniani, ngudjo djuwa kena wayi, eka hakana uhunu. Yo kapvatsi mushkila, eka wakahishiliana, waka pvwadzima, wanashe wala wakahandzana, waka nkonyo ndzima, hauka yo ukiri. Ngapvo wandru walola wandruwashe waili na wararu sha wauhishiliana, wauhandzana. Yo mbali. Eka wanashe wao ndo wakubali wadjibu wakashe, mdrumme hatru, so waili, so wararu, ngarandzo rikaye ne mbepvoni, apvo kapvatsi mushkila. Eka wafikiana wadjibu. Sha pvatsi nizo, eka wandruwashe wao kwadja wafikiana wakubali wahamba, yo kena ukiri. Apvo ngutsudjo renge mdzima duniani. Owadunga, wao mahuru la aini. Mngu ngumwandzoni, ngumsikinioni. Ngodjuwa hunu duniani randzi mdrumme, eka tswandza ndrongo djizo inu siku mdru tsolemewa. Nawe kutsina ndrongo zindji ho duniani. Ngotswenda mba hazini udje hulemewa. Imagine, Iko ngodjo nikwaza nvu. Sha, iko Mnyezi Mungu amba, إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. Leo owandru wa mbepvoni fi shughuli, wo wahafiliha ngwao occupé. Yaani ngushiyo, nyi wanawashe ngamdjo kandza mvaye, Mnyezi Mungu haeleza, من خضر وإستبرق. Haina usiku changement ya nguo za nyumeni. Mnyezi Mungu nde hamba. Haina usiku dhahabu za nyumeni. Mdjo ka uzivaya. Mnyezi Mungu nde hamba من سندس وإستبرق وخضر. Haina usiku changement. Ngandzo wendo harimwa ze magasin, izo bure kuna kauhula. Magasin za mbepvoni. Ngo wendo wende watsungwe kale gauni lisebu. Izo nguo za dhahabu, za fedha na dhahabu. Hizo ni imagine, ye ngodjo ka uhundru wakati ukaini wakati mndru menge na besoin utsoka we naye. No, Mngu hadjuwe situation, pvaha umbu huru la aini. Wadje wamsaidiyeni ze situation yizo. Ukapvo mndru mahangu ngwaona besoin yawa, angale mahuru la aini yapvo urendedje, ba mi nde chef. Kuwe nde chef. Kwapvo kwandru kwatsi harimwa nyumba ndzima, ike umna nyumba mtiti bo mzee. Udjo kamba pvo ngodjo ndo niwona, no, ngwahuona onda hu. Kwa iyo nyumba nkuu. Wambilwa nyumba ntiti mbepvoni, nde double yahe duniya inu, kado kume. 10 fois yahe duniya. Ngedjo uka 10 fois plus yahe duniya inu kado kume. Iyo nde nyumba ntiti mbepvoni. Ngedjo uka 10 fois yahe duniya. Imagine, iyo nde nyumba ntiti ya mbepvoni. Angalia nyumba iyo piya besho unikwa mahuru la aini 70. Yapvo hata we mdrumshe waho hata katsuwa wona randzi. Hata katsuwa wona randzi. Iyo ye duniya inu ngiyo 10 fois, imagine. Yapvo mdrume waho ndo tsowe uhata yende iho yende yarendedje, yalale ndene huru la aini iho yarendedje, wewe ngawe hoshindoni ngotsotsunguwa nguo za ladha na fidjo. Wale wadisa sha pvo hahu kapvatsi hata mba mdru udérange. Yapvo nyumba yaho iyo, ye duniya inu piya idouble wa nkado kume. Iyo yahaho bo mzee, bo mwanamshe wa mbepvoni. Iyo yaho piya ngotembeyo, kapvatsi hata mwanamshe udjo ka udérange iyo. E mahuru la aini wawe ni mdru ngena, ohake iho nda hwati iho hule. Pvanu ngwambi mdrume waho kaenda wangale mahuru la aini wanikwa iho urendedje wa ufanyile massage udjibwa djibwa iho ba mi ngamwendo naonane na mdzadze Khadija pvanu randzi. Haya, halafu katsi dje bo chéri, dje ronane riwonese ladha rende. Ndina mna he situation. Halafu ngo wendo waonane na mdzadze Khadija, ngondo watsungwe ze nguo ndjema, ngondo waone Aisha, ngondo waone djao, udjibwa djibiwa, ho redjeyi, bo chéri, yapvo, atsende hula, mahuru la aini wanlekeza lekeza, c'est bon, ndzo bo chéri, udje ridjibiwe, haya, mheye harimwa she tranda shahanyu sha heri, udjibwa ne mdrumshe waho. Sha pvo tsuka pvo mahuru la aini, wa ungo harimwa le fuko lahaho, ngwadjo hudiri. No! Kamdjelewe situation. Okotso harimwa nyumba iyo wadjo ka hudérange, na iyo nyumba iyo nkuu, ngwawo iho, wani wawo hama Mngu hatsoka wapanga, wadje waridjibize, warirumilishihe, yo nde namna. Wadje wahurumishihe bo mwanamshe ukane mahuru la aini mwangalie mumlekeze mindru yawe mdru mangu yawe. Mumlekeze lekeze. Pvahudo ne mabanati wa mbepvoni wangwa hulekeza we mindru na dja. Pvoko ngodjo ka udjisa raha ne mahuru la aini. Mkinishiha mdru yambe uka bo fundi. Mkinishiha. Mkinishiha mdru yambe uka bo fundi. Naam. Ndjuni sami.